Dohot tulangmu sian Bugar, dohot tulangmu sian Jakarta. Alai. Tapi tung pe di amangboruna, sada silompok, sada silompok, sada pe ma dohot si lima, dohot si lima, dohot si lima. Jadi mulai masuk. Tapi siap, siap. Jadi, bener nami. Dohot, bawa dohot, dohot kami tulang ro, dohot, las roha nami, di roha nami, di roha nami, di roha nami. Jadi, betul, Tuhanta na mamasu-masu, di parsaripeon, parumaen nami, jadi, betul, berindang, dua anak, dua boru, dua boru, dua boru. So, kami, deh, setelah pulang. Ada soal betul-betul dokter. Berarti kok tujuh mereka untuk dia kita bilang, dia kan mau anakta, mesti ada buat persaulian. Iya. Ada saat masuk, saat masuk, saat lulus, itu orang tua. Sahat ma tutu tu roha nami juga. Sian dia ma tutu Tuhanta na mamasu-masu, mamasu-masu, sahat ma tutu. Itu ma di mamasu-masu Tuhan, sahat tu horas. Tuhan, di mamasu-masu Tuhan. Sehingga sudah keluar. Jika songon i nama jolo, tadi yang pengurus baca kami, patut ya dong pas. Tolong kirim kamu dulu, tolong. Ate, ngurus kiriman. Sudah ya, tahun 20. Pasal 20. Tahun 20. Parjolo ma huboan hami tu amanta Sitanggu, bona tua ma Panggaho, bona dari Silaban, dohot tua na marhahamaranggi, Gultom, Hutahuta, Gultom, Sirijang. Na songon i ma dohot tulang na marhahamaranggi, Munte, bona Munte, bona Munte, alas ma amanta nami. Gultom, Sirijang, dohot hulahula naposo Munte, sai masuk pangulaon. Tulang muna, di ma na adong di Morawa on, dohot na ro sian suku. Hami di Morawa on, mandokkon, na dohot ma hami marlas ni roha, berbahagia. I ma di pardongansaripeon ni berenami dohot borunami. Alani i ma di ho amangboru, di hamu amangboru nami na dua, dohonon nami ma songon hata ni na dua, andor ganup ma inna togu-togu ni horbo, andor hatiti ma inna togu-togu ni lombu. Nang ma amangborungku, saur matua do amangborungku. Satu na marnini, satu na marnono. Namboru, amangboru, tamba sehat ma hamu. Nunga tamba sada bilangan di keluarga. Sai anggiat ma tu joloan nami on, na gabe keluarga na berbahagia, keluarga sitio, apalagi keluarga yang takut akan Tuhan. Namboruku, di na marhahamaranggi, sehat-sehat hamu, porlu dope hamu, i ma di na marburu-buru. Di hamu berenami simatua, borunami, las rohanami saonari, nunga hubereng hami bapa, tuana songon i, ndang adong marhasohotan dope hamu. Jadi na boi ma on naek sada tingkat, dan jadi dia on na mangkorhon asa di Tuhan. Sarupa ma tingkatanna dohot ahu, tapi pos ahu, onom borungku. Manarita do onom borungku ahu. Alai las ni rohanami ma sadari on. Bere. Dohonon nami ma di hamu. Tubuan anak, tubuan siboru, di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Sahat-sahat ni partongkonan ma inna tu topi ni tarian. Manang tu dia hamu bereng boru-boru, tu dongan anakta. Sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat ma hita leleng mangolu. Sahat ma hita horas-horas. Hata sian hami, tulangmu na adong di Tanjung Morawa on, rupatama muse tu dongan tubuku na ro sian suku. Tulang lagi. Oke, tulang. Sian hita di tulang nami, bona tulang, bona ni ari. Dohot tulang hulahula na marhahamaranggi dohot tulang hulahula na poso. Andorang so hujalo raja i, gondang ma musik tulang. Raja nami, raja ni hulahula. Di angka tulang nami, dohot angka tulang nami. Dung simpul angka tulang, so angka tulang nami. Alai so prima. Molo tung sada pe hamuna uluan na gabe mangurusi, las ma tu asi selalu berdoa. Dung simpul angka tulang nami, urusi, las jala paboa hami boru muda dohot angka boru. Songon dia pe panjalang nami, di hamu angka tulang nami, tulang nami, las ma dohot angka tulang, dohot angka tulang nami. I ma pahoan nami sian boru muda marga Sirait. Uduti ma tulang. Mauliate ma di hamu boru nami. Parpusi nami. Baen hamu ma halalas ni roha nami. hulahula nami, las ma rohamuna. Alai raja nami, na tong rohamuna, na manogu di na lulu tu dongan bagas nami. Songon i muse nami lah. Tuhan.